daghang salamat ug happy fiesta ug palihog manindog ang tanan alang sa katapusang panalangin. And I remind God that is the Lord, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our mouths be offered go in peace. Thanks be to God. Pagkakon ang Senyor sa Pagkakilyo. Viva el Señor! Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor! Tantanan! Señor sa paring religious kini. Señor sa simbahan kini. Señor sa Santo Papa kini. Señor tanang liboto kini. Sa kalinaw kini. Señor matulog sanon kini. Señor na eskwela kini. Señor pagpasar kini. Señor sa bag exams kini. Señor sa board exams kini. Señor sa way kalinaw kini. Señor sa kaginusara kini. Señor na may tagbana kini. Señor na may tagkasawa kini. Señor sa way forever kini. Señor sa Marites kini. Señor sa Marcos kini. Panato kini. Señor sa mga puotan kini. Señor sa mga bantlungon kini. Señor, que te vas a calamidad kini. Señor,
Ladulo, kini. Senyor kang mama papa, kini. Senyor sa mga kabataan, kini. Senyor pamilya pariente, kini. Senyor special children, kini. Senyor daghang grasya, kini. Senyor sa mga suliran, kini. Senyor sa kabos mga nilimos, kini. Senyor kayuhan sa sakit, kini. Senyor sa maayong trabaho, kini. Senyor mag-ihatagon, kini. Senyor pasalamat, Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva! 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 Viva Señor! Volunteers! Senyor sa acolytes kini. Senyor sa ASM kini. Senyor sa lector psalmist kini. Senyor sa kitchen staff kini. Senyor sa media center kini. Senyor sa volunteers kini. Senyor is a personal kini. Senyor sa sound technicians kini. Senyor sa kulturas kini. Senyor sa pokradia kini. Senyor sa Mystic Ois Acres. Senyor security guards kini. Senyor sa janitorial kini. Senyor sa working committees kini. Senyor tanang choirs kini. Senyor sa organista kini. Senyor praying communities kini. Senyor sa chorus kini. Senyor sa lay ministers kini. Senyor sa clinic staff kini. Viva Señor Santo Niño! Masinong pagpakan Señor Santo Niño! Sa ngalan sa Ama, ng Sana, ng Espiritu Santo. Amen. Mayong Fiesta Señor 2023 kanatong tanan.
Ninyo receive our petition. We pray for peace in our country and in the whole world. Let us pray to the Lord. Señor Santo Niño, receive our petition. That the dead may find eternal rest in the company of the risen Christ. Señor Santo Niño, receive our petition. Terima kasih.